Aton konsehal, Konsehal Buddy Navidad, hin mga konsehal natin. And Konsehal Reniel Monteclaro, Konsehal Pablo Go. An aton barangay captain, Kap Sabihon, an aton mga kagawad, ha iyo ngatanan, maupay nga aga. Karuyag ko kunta magpakilala ha iyo, kay maaram ak na diri pa kamo nakakakilala ha akon. Ako po si RV Evardone. Han eleksyon, actually, konsehal po ak ha Sulat. Pero dara hiton piniliay an mga konsehales, ako an nagdaog nga presidente. Kaya yana, ako an board member na nagrerepresentar para han ngatanan nga konsehal ha Eastern Samar. Oh, pero yana, nagkatitiro kita dara han programa ni Governor Ben Evardone, an Serbisyo Caravan. Karuyag ni Governor Ben ngan an mga Sangguniang Panlalawigan na ipaharani iton serbisyo, labi na han mga taga-interior nga barangay, an makuri kadtuan. Di ba? Adi iton aton mga magdurudulain nga ahensya, an mga sa medisina, an ha assessor, PLO, an PNP, engineering, ngatanan nga ahensya, adi para bumulig ha iyo. Para amon, karuyag namon ipaabat ha iyo na bisan harayo kamo, aadi an provincial government para bumulig. No, maaram kami na makuri iton pagpamasahe, pagkadto ha Kapitolyo, ha Borongan, kaya kami na ang lumalapit sa inyo. Thank you. Itong programa na ito, talagang pinangungunahan ng ating provincial government na suportado ng LGU ng Genma. Kaya pasalamatan po natin ang ating mga kasama sa LGU. Thank you. So, yana, diri na ako maghinalaba pa, kay may-ada pa kita ibang magyayakan. Pero an akon na la, kitaa niyo, bisan waray eleksyon. An susunod pa na eleksyon, 2025, duha pa ka tuig. Pero, adi kami para magserbisyo ha iyo. Di ba? Yan ang serbisyo na tatak Governor Ben Evardone ngan an mga provincial government officials. Dahil sa ating probinsya, tao iton una. Maraming salamat sa inyong lahat.